こんにちは。Hello. Good evening. こんにちは。昨日ここで体験して、家に帰ってまた戻ってきた時、何か変わったものを感じましたか？Does anybody feel any different after the time we had yesterday? Yes. シェアしてくれる方いらっしゃいますか Is there anybody who'd like to share? Speak up and be bold. もっと大きい声で大胆に言ってください。本当に変わりたいと思ったら、変わっていくことを言葉に出すことが流れを本当に起こしていきますよ。If you really feel like you want to awaken, that you want to move in the direction of your true self, by expressing that part of yourself, then the movement gets accelerated. Just because of that reason, I really felt the energy of. Could you wait for the microphone? When Daryl was speaking, and I was mentally asking Bashar questions, and I was receiving the answer in his talking. ダリルが喋っていて、私が、質問して頭の中で、答えを繰り返しているときに I also came here with the invitation to meet him and be in his energy, and I really felt when he was channeling that this extraordinary energy with the vibrant color of silver and blue and transparent kind of particles just completely in every cell of my body. ダリルがチャネリングしてバシャールが来ているときに、そのエネルギーをとても感じることができました。青と透明な青のプチプチとした粒子の細かいエネルギーです。It was so intense that I was exploding and I was vibrating at sometimes. I was just jumping and jolting. もう、体がビクッとしたりジャンプするような感じでそのエネルギーを感じてました。Sounds exciting. とてもワクワクしてます。ワクワクしてる感じですね。And then when I was driving back for an hour, I felt like I'm completely in another space. Like on freeway, I was like in a tunnel with almost half-closed eyes. I drove without even looking around, and I was just like going through this tunnel. で帰りの、ドライブは1時間ぐらいだったんですけど、全く違う意識状態で、あたかもトンネルの中を通っているようで、脇目も振らずに何かスーッとそのまま前に行ってるんです。I also felt my higher self, myself, as being this immense, maybe thousands of feet tall with just light being, and so immense and so big that it was just like enormous. And that's how I felt the whole time afterwards. Did you feel your higher self? Myself as this being of thousands of feet tall and all just light. 自分自身が何千フィートも背が高くなったようで、それでいてしかもとても軽く感じていました。The physical mind will often experience the higher mind as being enormously large because it is very expansive as an energy. この肉体次元のマインドというのはハイヤーセルフとかハイヤーマインドを感じるときに実際にとても大きな拡張したエネルギーなのでとても大きな存在と感じることがあります。But that expansiveness is you. でもその広がった存在も自分自身です。It's your energy. あなたのエネルギーです。そうやって新しく感じる自分のエネルギーとか今までと違う自分の感覚はこうやってもうこういう場所だけじゃなくてもう日常を本当に声に出してそれを認めて声に出してあげてください。それがもっともっと自分の方に意識を向けることになるから。I feel it's very important that you share that new experience of your true self, not only in spaces like this, but that you allow yourself to share that in your daily life, and that will accelerate your connection to your true self even more. もう私たちは本当に変革の惑星に今立っていて、もう本当の意識の方を表に出していっても大丈夫なんです。We're now existing in a completely new planet, an awakened planet, so it is okay to resonate that kind of high frequency between one another. In other words, to get used to walking or talking. 別の言い方をすれば自分で口に出していることを行動に起こしなさいということです。I have one question. Yeah,
The frequency was very high, vibration was very high last night, and today I am not there, and no matter how much I try in my personal self, I cannot get myself there again. 昨日は、昨日の周波数波動はとても、高い感じだったんですけど、今朝になるともうそれをどんなことをやっても思い出せません。 Then you are doing it correctly. ではあなたは正しくやっています。 Because remember, the idea of having experienced the high energy is now to apply it in your new reality, not simply go back there to get more. 高い波動を感じた後ですね、それを自分の日常で使うために多分それを感じたんです。そこに戻るためではありません。 When you have used what you've already gotten, then you'll make room to go back and get more. 自分が受け取ったものを使うことによってそこにまたスペースができて、そしてまた戻ることができます。 And remember, the experience has also, as Ayako has just said, taken you to a new reality. それと綾子が今言ったように、その体験はあなたを新しい現実に連れてってます。 The new reality already has a higher vibration. その新しい現実はすでに高い波動を持っています。 So you actually are vibrating at a higher level, but because there is no difference now between that vibration and the new reality, you don't notice the difference. でももうすでに自分がそこにいることによって自分の波動とその高い波動の現実との違いがないためにその差を感じないわけです。 And even when you experience the idea of going up and down, it is not like this. アップダウンを感じる時もこんなんではなくて、 It is like this. 実際にはこんな風になってます。 You're always going up, 常に上がり even な when が you're ら、 going down. アップダウンがあっても常に平均的に上がりながらいってます。 Do you understand? わかりますか？ So, relax into the idea of that experience and use the energy by acting on your joy in this new reality, and then you will take yourself to a level where it will be necessary for you to then have a higher experience again. その自分のした体験の中でちょっと余裕を持ってゆったりとしてください。そしてそれをこの現実の中で使ってみてください。それによってより高い現実へと移ることができます。 Using what you have already gotten, applying what you have already gotten is the way to accelerate the process. 自分が受け取ったものを使うこと、そのことが今の起きていることを加速するものです。 You are being impatient, which means you are not enjoying where you are. 焦るということは今自分がいるところを十分に味わってないということです。 Impatience is a symptom of not living in the present. 焦るとき、現在にいません。 If you wish to experience acceleration, you must live in the present because the present is where everything is actually happening. 起きていることを加速しようと思ったら、まず今に存在する必要があります。今を行動する必要があります。 The paradox in what you are asking is that the more impatient you are to be somewhere else, the less you are actually living in the present and the less you actually accelerate. 何かしなければいけないと思うとき、その未来に行くのではなくて、この今に戻ってこなければそれを加速することができないんです。 So the important thing is to stop making a judgmental comparison between where you are now and where you think you're supposed to be. ですから今自分がいるところと自分が今行きたいところ、その比較をやめてください。 As if that was better than where you are now, which it is not. 今いるところよりその自分が行きたいところの方がいいところだと思うのをやめましょう。 It is only different. 違うだけでいい悪いはないです。 But all differences happen in the present. そしてその全ての違いはこの今に起きています。 So the sooner you are ecstatic about being wherever you are, the sooner you can allow the now to change to a new now. 今どこにいようとその今自分がいるところを十分に楽しむことで新しいまた今にへと移っていけます。 Does that make sense? Yes. わかりますか？ Thank you. どうもありがとう。そしたら他に昨日ここにあなた方が作った現実を映し出しましたよね。So yesterday we did this exercise where we projected your reality onto that screen, right? そしてその現実をもう一度今見ていただけますか？ Could you project that same scene onto the screen again? それぞれ。 Each one of you. そしてそのスクリーンで見たときに昨日はスクリーンによって感じるフィーリングがありましたよね。 So yesterday when you looked at that scene, there was a vibration and emotion that you were experiencing.
それはどんな風ですか？ How do you experience it now? どんな風ですか？ Is anybody there? It's not there. Yes. ニュートラルまたは different またはもうニュートラルでしょ different でしょもうないって。No. Nothing? It's not there. いや、フィーリングって私たちは長いこともう感じることに慣れてるでしょ。We've been so used to feeling those feelings until now. 現実はいつも起きていていつもフィーリングを感じてるんだけどあんまりずっと感じてるからもうストレスを感じてもストレスでないぐらいもうずっと感じているのを忘れるぐらい感じてます。 We've become so habituated to feeling those emotions, like stress, for example, that we almost become unaware that we're experiencing them all the time. でも今みたいに自分が今作ってる現実を映してそしてそのフィーリングそれを形にして手放して同じ現実を見てもうフィーリングがなくなるのを体験すると自分が作った現実でこっちを扱うことができることに気づきます。 But once you project a scene of your reality as a neutral image onto the screen and actually work on letting go of that vibration, then first of all you realize that that vibration was there in the first place and they can actually integrate it. フィーリングが現実を作ってるっていうことに気がつかないとついものすごいイライラやどうにかしなきゃいけないという思いのバイブレーションを使うときはもう前に向かってフィルムに向かって本当に入っていきます。 Unless we become aware that we're the ones creating that reality with this vibration within us, we'll keep on feeling compelled to fix the reality. そうするともっともっとそのフィーリングが増幅していきます。 But what happens then, when you try and fix it, that vibration only gets bigger and bigger and bigger. 今に生きて今あなたが作る現実で今までの生き方を立ち止まり If you live in the now and just take a little pause to consider the reality you're creating. そして映し出している現実にフォーカスをするのではなく映し出している現実で感じているこの、映写室に興味を持ち And instead of now focusing on the reality, being interested in the reality, instead focusing on this projection room within you. そして昨日みたいにそれをただのバイブレーションとして扱い And just letting that go, integrating it as a neutral vibration. そして外していくと And just putting it out in front of you. そして統合していくと And letting it go, integrating it. 長い間使ってた私たちの地球でのバイブレーションは一つ一つハーモニーのエネルギーになって戻ってきます。 Then one after the other, those vibrations that we've been holding on to for so long will get integrated and come back as our true harmonious energy. そして本当にリラックスし始めます。 And you'll start feeling very, very relaxed within your being. こんな風に考えたことありますか？ネガティブなフィーリングが本当は自分に向かう扉になってるって。 Have you ever considered negative emotions as doors to connect to your true self? 私はある時にいつも新しいものにチャレンジしようとすると不安が出たり緊張が出たり恐怖が出ていたんですね。 There was a time in my life when I would take on a new challenge. I'd always experience fear or anxiety. そしてきっと私はセミナーとかやってたんですけどきっと私は大きなシフトをするから今恐怖が出てるんだと頭のレベルで思っていました。 And I would just tell myself intellectually, oh, I'm just feeling these because I'm about to make a big shift. でもある時にいつも不安とか孤独とか普通に感じてたけど But then I thought, I feel these vibrations a lot.
だけどこれは一体どこから来てるんだろうと思いました。 And I wonder, where do they actually come from? そしたら不安のバイブレーションがふーっと上がってきて自分の前に扉になったんですね。 And then what happened then is that that vibration of anxiety kind of came in front of me and materialized as a door. そしてそのドアは少し開いていました。 And that door was just a little bit open. こうやって覗いてみるとそのドアの向こうにはもう信じられないぐらい波打って光のウェーブがもうすごい雄大な海のようにウェーブが光でいっぱいでした。 And as I peered through that tiny little crack, what I saw on the other side was an infinite ocean of light, just pure consciousness. でそしてそれを見た時それが自分だって分かって And then I realized that's my true self. ものすごい豊かさとものすごい密度の濃さと全てがあってハーモニーでもうとてつもなくエクスタシーでした。 It was a very ecstatic energy, a very vibrant, very rich, very fluid energy. She learned that fear was her friend. 彼女は恐れが自分の友達だということを学んだんです。 She learned that fear was a doorway and an invitation to discover more of who she really is. 恐れは本当の彼女はどんな存在であるかということを示してくれる扉だと見ることができたんです。 She learned that fear was a way of being put in touch with beliefs that were out of alignment with her true self. 彼女は自分の真実の自分と共にいないずれているいろいろな観念をその否定的なものが教えてくれることを学んだんです。 By being willing to view fear in that way, she allowed her fear to show her on the other side of the door what her true essence really was. そういうふうに恐れを見ることによってその恐れがその向こうに本当の自分のエッセンスを見せてくれるということそれを見せてくれるものだということを分かりました。 By not being afraid to deal with fear, she knew it could teach her more about herself. 恐れを恐れずに、友達とすることによってより自分を学ぶことができます。 She learned it is just another neutral doorway to put you in touch with beliefs that can be integrated within you to make you a whole being. 自分をより完全な自分とするための統合それをさせてくれる機会をそのずれている観念とかを見せてくれるものとして恐れを見ることができました。 She learned as the children on our world learn. 彼女は私たちの惑星で子供たちが学ぶようにそれを学んでくれました。 For they are given every opportunity to experience the ideas that you call negative emotions. 皆さんが否定的な感情と呼ぶものをできる限り体験できるようになっています。 So that they can learn that they are, as she has said, nothing but doorways into a different understanding and a different perspective of the total being that each being is. それによってそれぞれの人がより完全な自分という存在を見るためのチャンスを与えてくれるものだとして恐れを見ることができます。 Our children learn this by the age of 3. 私たちの星では3歳までにそういうことを学びます。 Nevertheless, it is never too late でも遅すぎるということはありません。 for you to understand that you also have access to these doorways. 皆さんもそういう扉にアクセスを持っています。 They are not locked except that you may believe that they are. 鍵が閉まっているという観念を持たなければ鍵は閉まってません。 But knowing that they are there to put you in touch with more of yourself will allow you to unlock them and walk through. それらがより大きなあなたを見せてくれるということを思っていれば簡単にそこをくぐり抜けることができます。 There is no need to fear what may be on the other side, for as we have often said, the only thing you will ever discover in the unknown is more of yourself. 向こう側を怖がることがありません。向こう側に何があるかわからないと言っても、わからないものというのはより大きなあなたを見せてくれるだけなんです。 Each of you is your own universe. You fill it completely. すべてはあなたという宇宙なのです。 There is nothing in your universe but what you choose to create in that universe.
あなたが、創造しよう、作り出そうと選択をしていないものはあなたの宇宙にはありません。 This does not mean that there are no other beings and no other universes. だからといって別に他の存在がいないというわけではないです。他の宇宙が存在しないわけではないです。 This does not mean that you are not interacting with other consciousnesses. 他の意識と交流してないということではありません。 But the only way you can actually have an experience of interacting with other consciousnesses is to create your version of them in your universe made out of your own energy. でもその他の、存在とか宇宙を体験するというだけでも自分の意識の中にその他の宇宙またはその存在というものを自分なりのバージョンで作り出さなければ体験できません。 Thus, when you know that everything you experience is your version of every interaction, then you understand it is all made out of you. ですから、あなたが感じるもの体験するものは全てあなたの意識の中のあなたのバージョンで作り出したものをあなたが自分で体験しているということになります。 And when you truly learn that it is made out of your own energy, out of your own consciousness, you can allow that form that you have created to become more malleable. それらのものを自分のバージョンとして作った自分のエネルギーで作っているものだと分かったときそれが、少し柔らかくなってきます。 In knowing that you have created any seemingly solid thing out of energy that is formless, you can allow that seemingly solid thing to go back into formlessness. もうがっちりと形があると思って、そういうふうに見えるものも自分が作っていると思えばそれがまた形のないものに戻すことができます。 So when you allow your imagination to open the doors for you and you walk through, you will find more energy on the other side with which to work. ですから想像力を使ってイマジネーションを使ってその扉の向こうに行ってください。そしてそこでまた新しいやることがあります。ワークすることがあります。 And with that additional energy that you have discovered of your own, you will find that transformation and transmutation and manifestation will be easier. その扉の向こうでそういうものにちゃんと、対処するとき、変わること変革すること、そういうものがまたは成長することがとても楽になります。 Remember that the only being inviting you through that door is your greater self. その扉の向こうで、あなたを呼んでいるのはより大きなあなたでしかないです。 Sending you an invitation to a great party. 大きなパーティーに偉大なパーティーにあなたを呼んでいるんです。 Or as Ayako has suggested, festival. 綾子が言ったようにフェスティバルが待っています。ね本当にそうだからシンプルにもできます。本当に統合はすごくシンプルに昨日体験したように現実を作ってその現実がすごいコンプリケートだったりとか複雑だったり対処できるの大変だったりと思っている現実を映し出してそれに使ったバイブレーションの方を外してみるとっていう体験が起きますよね。Like we experienced yesterday, the process of integration can be done very simply. Just projecting a scene of a reality that seemingly looks very complex or complicated, and just focusing on the vibration and letting it roll down. We can have an experience that, oh, it was that easy? It could just shift that easily? 皆さんたちは映し出したのは気になる現実でしたよね。I'm sure each one of you projected a reality that kind of that felt nagging to them or that felt kind of uncomfortable. でしたよね。Right? ですよね。そして同じ現実を見てもそれはなくなったんですね。And so when you project the same scene on the screen, it feels different, right? 同じものを見て本当にフラットに見えて何も起きてないように見える感覚ってどんな感じですか？ When you just see the scene as a flat image, as a neutral image, which has no meaning to it, how does it feel? Like nothing at all. 何でもない感じです。そうでしょ。Okay. 質問があるんですけど一つ。What is the difference between the higher selves and the higher mind?
ハイヤーセルフとハイヤーマインドの違いは何です Same か？ thing. Yes. 同じですか？ It's the same thing? Yes. Hi. Okay. I thought so. Thank you. 同じです。 You're welcome. どういたしました。 Sorry. Yes, yes, yes. I'll share an experience I had. I found myself watching Ayako. Ayako. Ayakoを見てい And て、 sort of going into a trance, just watching you. You're just kind of feeling this. あなた Mesmerizing, isn't she? I was あなたを見てるだけでトランスに入りま mesmerized. した。 And I was mesmerized just thinking about you at the kitchen sink this morning, kind of feeling this flowing energy. And it just now struck me as you were talking about opening そ doors. して今あなたが扉の話をしたとき、 Maybe I was feeling. You will get the hang of waiting for the translation. Oh, sorry. 通訳にも慣れてください。 Sorry. どうぞ。 You know we are simply joking with you, yes? 冗談ですよ。 Doors, doors, yes, Yes, doors. as you扉は? felt like as you're talking as Bashar was talking about doors, maybe there was something in the doorway about that. My connection, my feeling there, that kind of just that flowing, wavy feeling. 扉の話をしてるときになんか流れてるような浮いてるような感じでした。 Yes, remember that we also talked about the idea that as you gain more and more practice, becoming conscious of the fact that you are shifting realities, you'll be able to start actually sensing the shift, and it can feel like what you have just described. Well, that's what I was wondering. No, I no. was wondering. Oh, sorry. 昨日も話していたように、このいろいろな現実をシフトしていくとき、だんだん練習をしていくことによってそのシフトしている自分を感じることができるようになっています。今ちょうどあなたが話してくれたような感覚です。どうぞ。 I keep forgetting what I was going to say. Well, You're feeling the shift. yeah, I felt that maybe I was feeling what it's like to be an SSI in some way. I was SSI really にいるような感覚だったのかもしれません。 Yes. はい。 okay. The idea in seeing and experiencing a human of your own world expressing the energy that you are used to hearing from us grounds it and makes it, in a sense, more real for many of you. 私たちと一緒にいることによって私たちのエネルギーそしてそれに慣れてくるとそれがあなたの中で地に足がついたような感覚でより当たり前のものとなって感じたりします。 In expressing the conviction of her understanding of these principles, she herself becomes a doorway, a frequency that invites you in to join that frequency. 彼女が確信を持って先ほどのような話をしているとき彼女自身がその波動になります。そしてあなたをこちら来たければ来ていいんですよという招待の波動になります。 Remember, as we have said, that the energy that you experience through the channel, that is our frequency, is only about 5% of our total energy. 覚えてますか？このチャンネルを通して私の波動がどのぐらいとここにもたらされているかというと大体 5% です。 But when you have a human on your planet expressing these principles as fully as they can, they become kind of like a step-down transformer that allows you to relate to that frequency in a more, shall we say, familiar way. それが地球の存在がそういういろいろな話をエネルギーになって話をするときちょうどステップダウントランスフォーム、電圧を下げていくものがあるんですけどそのより皆さんが感じやすくなるということですね。 She is like our little filtering system. 彼女は小さなフィルターのシステムのようなものです。 To turn the vibration of our reality into something that makes sense in your reality that you can identify with more strongly and align with more easily. 私たちのエネルギーを彼女を通すことによってより皆さんが分かりやすくつかみやすいようなエネルギーに変えてくれるわけです。 Thank you for experiencing that alignment. It was very beautiful. その感覚を感じてくれてどうもありがとうございます。そう私がバシャルとこうやって出会ってそして本当になんかこうバシャルの情報を自分に使って
私の目的は本当にバシャルと出会った時に感じたエッセンス、私のその中にその宇宙意識があるというその感じた時に、体を持ってる間にこの意識で存在してみたいっていうことがやりたいことだと思いました。When I first met Bashar and I felt my essence coming to life, that universal consciousness coming to life inside of me, I thought my most profound desire is to exist as a consciousness while I have this body, to embody that. そして今本当にこうして皆さんと一緒にこうやってシェアができるのもすごくワクワクしてるんですけど、私はねバシャールと出会って、バシャールは私たちがこの惑星で深い眠りから目を覚ますのを優しくこう揺り起こして、そしてだんだん私たちが本来の姿になっていくのをバックアップするのが一番ワクワクしてるんです。So it is very exciting for me to be able to share and resonate that with all of you. But what I feel is that by interacting with Bashar, I realized that one of the biggest desire is that we live as awakened consciousnesses as well, that we apply his message to our lives on earth. だからなんかこうなんていうのかな、こうして自分につながってきて外に質問するんじゃなく、自分の宇宙の方に姿を現して、自分が知りたいことは自分の中にある。昔バシャールに質問してたことが自分の中の宇宙から同じように情報が取れる。Until now, we might have asked Bashar for information, reaching out on the outside for information. But now I truly feel that instead of doing that, we can really shift to a universal consciousness and pick out those answers within our own higher selves. As we originally said a long time ago, 昔言ったように、 we are doing this job to put ourselves out of a job. 私たちはこの仕事を何のためにやっているかというと、早く、退職するためにやってるんです。So that each and every one of you realizes that we are simply reflecting your own higher minds back to you. 皆さんのハイヤーマインド、高次意識を皆さんに、鏡のように見せているだけです。And that when you speak with us through the channel, it is your own higher mind that you're actually speaking with through the mask that we impose on it to trick you into talking to yourself. ですから皆さんがこのチャンネルを通して私たちと話すとき、それは皆さんのハイヤーマインドと直接話をしているのがと一緒なんですけれど、このマスクを通していかにもあたかも他の人と話しているように見せかけているだけです。We are happy to play the part of getting you used to speaking with your own higher mind. 皆さんが自分のハイヤーマインドと話をするのに慣れてもらうために私たちはこんな遊びをやっているだけです。But eventually it becomes unnecessary to do so once you take up the mantle of your own whole persona. でも皆さんが自分の全人格というものを受け入れることによって私たちはこれをやる必要がなくなります。But the paradox is that when you begin to truly rely upon yourselves to access all the information you need, then we are actually able to more easily interact with you on a whole other plane. 皆さんがその全人格という部分を自分に受け取ることによって、そして、そういう部分と自分もコミュニケーションすることにするようになると、今度は私たちもさらにより大きな存在として、また全然別の次元で皆さんと交流することができます。So the more each and every one of you is willing to step into the fullness of your being in life, then you create a new vibration, a new reality in which we can more easily interact in new ways. ですから自分という存在の中で、この人生の中でそれを表現していってください。行動していってください。それによってより大きな自分となって、そうすると私たちともっと別の次元での交流をすることができます。And this is how we feel about that probability. 私たちはそんな風に感じています。Question, Bashar.
I have a question ちょっ regarding. と待って。 We are demonstrating how we feel. 私たちはどんなふうに感じているかを今デモンストレーションしています。 Because as we mentioned many years ago, 何年も前に話しましたけど、 we have an unusual attribute for a humanoid. 人間に対して私たちは面白い考え方を持っています。 There are times when we purr like a cat. 私たちが時には私たちは猫のような声を出します。 So take a cue from your cats ですから皆さんの猫からヒントを得てください。 as to what kind of reality awaits you. どんな現実があなたを待っているかを猫からヒントを得てください。 What is your question? 質問は何ですか？ My question is regarding our own individual soul paths. I've always been told that follow your yeses. What as far as external realities that we have, are those clues, and how much of external should we follow is a key to being in our higher, our individual higher consciousness and being the true God selves that we can be on this planet. この惑星の上で本当の自分となるために、自分の中を見なければいけないんですけど、どのぐらい外のものをヒントにすればいいんでしょうか？ The only function external reality has is to function as a reflecting mirror for what is going on within you internally. 外部のものは一体何かというと、皆さんの中で起きているものを映し出す鏡、今実際に中で何が起きているかを映し出す鏡としての機能しか持っていません。 Because there is no external reality. 外の現実というのは本当は存在しないんです。 It is only a reflective illusion. それはただ皆さんの中を反映している幻想です。 Nevertheless, you can use it, in a sense, as a gauge for what is going on within you internally, energetically. 自分の中でどういうことが起きているか、エネルギー的に何が起きているのかを見る鏡として見ることができます。 We often use the analogy of an actual physical mirror to illustrate the point. ですから私たちはよく鏡ということを例として挙げます。 If in your so-called external reflection you see your face frowning, you do not go over to the mirror and try to force the reflection to smile. 鏡の中の自分の顔がしかめ面をしているからといって鏡のところに行って鏡に映っている顔を直すことはしないですね。 You realize that the only way to get the reflection to change is to simply put a smile on your own face first. 自分の顔で笑顔を作れば鏡の上でも笑顔が見えることを知っています。 So when you truly act on your highest joy, the frequency that represents your natural self, then you can get reflections that are commensurate with that vibration. 自分の中で最高の喜びを感じるとき、それが自然にその鏡に映ります。 Thus then your so-called external reality doesn't lead you, but it can guide you by allowing you to understand what it is you're giving off in order to get that kind of a reflection. ですから外の鏡、外の現実というのは自分の中で何が起きているかを見せてくれるいい例です。 Now sometimes many of you will insist that you have changed inside, but you may still react the same way when something happens externally, so to speak. こういうことを言う人があるかもしれません。自分は中は変わったのに、でも外のことが起きたときまだ同じように反応している。 You may expect that because you think you have changed, that you should automatically see something different on the outside. 自分の中が変わったからといってすぐ外のものが自動的に変わる、見えるのが変わるというふうに思っている人がいます。 But many times when you do not see a difference externally based on what you think is an internal change, this may just be you testing yourself to see if you've really changed. 自分の中が変わっているのに外が変わらないとき、あなた自身が自分自身を本当に変わったかどうかを、信じているかどうかをテストしていることがあります。 Because if you have really changed, then no matter what the external reflection looks like, you will still experience what you wish to experience internally, regardless of how the outside looks. 本当に自分の中が変わっていれば外がどう見えようとそれに影響されずに自分の中で本当に感じたいものを感じることができるからです。 When you remain in the state of being that you prefer regardless of what's going on in the reflection around you, then you know you've really changed, and then the reality can reflect that true change. 自分の中が変わった時、周りがどうなっていようがそれを全然気にせずに、入れる時、その時に本当に変わったことが分かります。そして本当に変わった時に周りが変わり始めます。 Is this to some degree addressing your question? 今のである程度答えになってますか？
Yes, it is. I think if you're living a certain reality, there's certain things in your life that are unpleasant to you, and you wish to change, and you wish to draw in more experiences. I'm just kind of wondering what's the fastest way to... One moment. 現実の中であまり心地の良くない体験とかそういうことが起きた時にということを考えていたんですけど、Remember that the only reason you experience a circumstance as unpleasant is because you are automatically, perhaps unconsciously, defining it as such. 心地よくない体験というのを現実の中でするときに、そういうものは心地よくないもんだというふうに自分の中でもう決めていたりします。The fastest way to transform that is to, first of all, not define it in a negative way, because that reinforces the idea of a negative experience. まず最初にやることは、それは否定的なものだという定義づけを外すこと。なぜならそれを持っている限りもうすぐにそれは否定的なものだというふうに体験します。Remember that all circumstances are neutral. They have no built-in meaning. They are not pleasant or unpleasant. They are nothing. すべての状況は全く意味がありません。中立です。決められた意味を持っていません。何もないんです。It's just a neutral set of prompts. 中立なものです。When you allow them to be neutral and then put the meaning into it that you prefer, that is the effect you will get out of it, and thus you will have transformed that situation into a positive effect for you. それに対してあなたが意味付けをするときにその意味を今度は自分が体験します。ですからそれにプラスの意味付けをすればあなたはプラスの反応を自分にもたらすことができます。And you can do that regardless of what anyone else's intention in the situation may be toward you. 周りの人の意図がどうであるか、あなたに対してどう思っているかとかもそんなことも関係なしにあなた自身が選択することができます。Because the only reality you will experience, the only effect you will experience will be totally based on what meaning you have given to the situation. あなたがその状況に与えた意味、それがあなたの中で起きる結果を作ります。Does that make sense? わかりますか？ Does that help you? 助けになりましたか？ Thank you. どうもありがとう。Could one say that all experiences then are doors? Yes, all experiences are opportunities and doorways. すべての体験は、扉です。May I? ちょっと人間に分かりやすくTo make it more comprehensible in human terms. 今彼が質問をしてくれたけど、私たちはこういろんなものを複雑に捉える習慣があります。As you pointed out, we have this habit of 難しくする習慣 of making things more complicated than they need to be. 例えば起きたことに判断をしたり、これはああだこうだって。By judging things, first of all. でも昨日やったようにあなたが今まではそうだったけど。Like we did yesterday, until now, it might have felt complicated. 今質問した何かが起きた時のことの対処って言ってたでしょ？ What can I do to fix or address those external realities? そしたらそれも今感じてることだよね。But there is a vibration, an emotion that is triggering that question, right? 起きてないのに起きたらって。And it might not have even happened yet, but you're expecting it to happen. Right? それもフィーリング、バイブレーション。That itself is a vibration. そんな風に起きてもいないのにちゃんと感じるものがある。Even if the reality hasn't actually happened yet, there is already this vibration that you're experiencing within. ね、つまり起きても感じてるのは中だけしか本当に起きてないの。So it shows you that the experience is only taking place within yourself. じゃあ今のをちょっとやってみましょう。So why don't we try and let go of that vibration? Okay? 今あなたは言ってくれたでしょ？何かネガティブなことが起きた時のって。So you said, so how should I address, what should I do when I have these negative events that happen in my external reality? 言葉にするとそういう風なセリフなんだけど、So you're just putting words onto that feeling, you're just labeling it with those words.
でもこの感覚を感じたからあなたはそういうセリフを言ったんだよね。But originally there is this emotion, this vibration within. Right? 例えば私たちが不安を感じる。Say, we feel anxiety. そして言葉に不安を感じてるって言葉に出す。And you put that into words, I'm feeling anxious. でも感覚だけに意識を向ければ、 But if you just focus on that vibration within you, このバイブレーションが起きた時、私たちは不安だと言葉に出す。 it's when that vibration occurs within you that those words come out, right? だからセリフの前の So let's track back a little and go back to the original vibration. ではその感覚だけに意識を向けてください。皆さんたちもそういうのいっぱいあるでしょ。未来がこうなったらどうしよう、こういうことが起きたらどうしよう、あの子はどうなるんだろうといっぱい持ってるでしょ。 So I'm sure he's not the only one experiencing that kind of emotion. So, ね、こうなったらどうしよう、なったらどうしよう。what if this happens tomorrow or something like that, okay? じゃあ皆さんたちその感覚、いつも使っている馴染み深い感覚、その色は何色？ So everybody, let's focus on that familiar vibration. What color is it? その色は何色ですか？ What color is it? Burnt orange. Red. 大きい声でね。 Please say it out loud. こ Red. うして大きい声を出すことによってもう皆さんたちはこれを感じることよりももう手放すことへの段階に入ります。 By voicing it out loud, you're already over feeling that vibration. You're getting ready to let it go. Okay? Okay? じゃあその感覚は何色ですか？ So what color is this emotion? Burnt Red. orange. OK。そしたらその大きさ、形、それを言ってください。もう本当に大きさを見て、球体でもいいし惑星でもいいし古い海の底に沈んだ鉄の船でもいいし、あなたが見たいように見ていいから、その代わりすごく細やかにすごくリアルに見えるように言葉に出してください。 So you can choose any shape that you like. It could be a sphere or a planet or a sunken ship, as long as you see it very tangibly with a lot of reality. その形はどんな形をしてますか？ So what kind of shape do you see? A star, Sphere. a red. モンスター。そのモンスターはどのぐらいの大きさ？ How big is that monster? どんな形？どのぐらいの高さがある？ How tall is it? 1,000 feet tall. Right? そしてものすごく大きさ、ワイド。 So it's really wide too. It's a wide monster. Wide monster. そしてそのワイドモンスターを今度は重量感のあるすっごい硬いもので見てください。石とか鉄とかブロンズとか大理石とかコンクリートとかで。 So now imagine that it's made of something very heavy, a very heavy, dense material. 何で見ます？ So what is it made of? Rock. 石ですね。じゃあそのすっごい大きなモンスターは石になりました？ So did that monster turn into stone? Yes. その、皆さんたちが選んだ材質は中までガチッと硬い、もう何千トン何億トン級でいいんですよ。 So it's dense down to its core, and it can be as heavy as 1,000 tons or 1,000,000 tons. どのぐらいにしましょ So how heavy would you like it? Remember, you're getting your senses involved in this, so use them fully. 自分の感覚を使っています、10もっとフルに使ってください。う？もう本当にね、もうみんな弾けて。 It's okay, we can just play like little kids, we don't need to be shy. No limitation. No limitation. 1,000,000 tons. OK。そしてものすごい大きくて、その重さもものすごい巨大で、その重量感もすごいリアルに感じてください。 So gigantic shape, and just feel the weight of it, the physical weight of it, very tangibly. OK。自分の言ったその重さをもう本当に感じてください。 Just feel it with your entire being,
how heavy it is. 重さ感じてる？ Are you feeling it? Feel it. OK もう動かさないでしょ？ So it's immovable, right? Yes. OK じゃあマイクをちょっと置いてそして両手でその重いもうすっごい重力感があるのをはいスコンと So 前に出 now して push that shape out in front of you. 出ましたか？ Is it out? Yes. はいそしたら球体にしてください。ものすごく大きな球体でいいですよ。惑星レベルでいいから。 Into a large sphere. It could be as huge as one planet. なりました？ Do you see it? でもうすっごい動かせないの。すごい重量感のある球体はいスロープに Now 乗 put せ it て on top of your slope. 目の前に海が広がってます。はい両手を離すと And now let go of your hands. ゴロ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 ときれいにまっすぐ転がっていって Into the ocean 海 in へ front of you. ドーン And drop. はい深呼吸 And now take a deep breath. Remember that the more you practice these kinds of imagination exercises, the more you allow all your senses to be involved in whatever way you wish to create these in your imagination, the more tangibly, the more really it will seem that you have truly let go of these ideas you don't prefer. こういうやり方を練習することによって五感をさらにもっともっと使うことができます。そして五感をさらに伴ってこういう練習するイマジネーション想像を使うことによってより現実的に手放すことができます。 Remember, you are using what you are used to doing. You're using your familiarity with the sensory world, seemingly external world, to create this idea, this fear, this shape, this sensation to be feeling very real to you. 皆さんは外に物を見るということにはもう慣れています。今そのやり方を使って外に恐れでありこの形であり重さを見ることによってそして手放そうとしています。 Because it is easier for you to relate to the idea of something external to you, thus it is easier for you to imagine truly letting it go when you see it roll away. 外に物を見ることに慣れているのでこういうふうに外に出してそれが転がっていくのを見るというやり方はとても分かりやすいです。 And again, any way that your imagination desires to augment these kinds of permission slips, by all means let your imagination do so because it's vibrationally key to what will work best for you. こういうものをやりながら自分のイマジネーションをまたフルに使って自分なりのやり方が出てきてもいいです。 Because these are permission slips. 大切なのはパーミッションスリップ。自分にこういう許可を与える、手放す許可を与えるということです。 These kinds of imagination exercises are what allow you to give yourself permission to let go of what is not you and be more of yourself. こういう自分に許可を与えるというやり方をいろいろな方法で使うことによってより、本当のあなたに近づくことができます。 So it's all right to do several times until you really feel that it is lightening you up, lightening you up, lightening you up. これを数回繰り返すのも OK です。それによって自分がより軽く感じられるようになるでしょう。 Until you become so experienced at this kind of imagination exercise that the instant you come upon any kind of situation that is of a vibration you don't prefer, you can allow it to manifest and roll away very quickly. こういう、イマジネーションを使ったエクササイズに慣れてくるともうそれから自分が直面するものをした瞬間にもう転がっていくのが見えるようになるでしょう。 Until letting go of that which is not your preferred vibration becomes your first natural response. あなたが望まない波動が出てくるときにこういうものがすぐ反応として出てくるようになるでしょう。 When these kinds of abilities to let go of what is not you becomes your first natural response, you will feel the acceleration through your life. こういうふうに手放すことが本当に自然になってくると、あなたのあなたというものがより大きな自分になっていくものが加速されているのが分かるでしょう。 Physical reality will begin to shift around you magically. It will begin to dissolve very magically.
物理的次元が魔法のように柔らかくなって、そして溶けていくのを体験することでしょう。 And you may for a while even be astonished at the rapidity with which you can allow yourself to know you are shifting all the time. 自分が毎春毎春シフトしている、移行しているという、変わっているということを感じられるようになるでしょう。 Now, even though you are shifting from parallel reality to parallel reality billions of times a second, you don't necessarily have to experience a billion shifts a second. 毎春何百億回と変化している、もしくはパラレルワールドをあちらからこちらへと移動していると言っても、それを一つ一つ感じる必要はないです。 But you will experience an acceleration, which is simply you becoming aware, more aware of the fact that you are shifting that rapidly all the time. でも自分がそれだけ早く変化しているということを感じるようにはなるでしょう。 In order for you to have the life of ecstasy that you prefer, you don't necessarily have to experience a billion shifts per second, but certainly you can allow yourself to become more aware of more of them. 自分がこのエクスタシーの中で人生を生きるとき、その一つ一つを全て変化の一つ一つを全部感じる必要はないです。でもより多くの変化を感じるようになるでしょう。 And more appropriately, as we have said, it is not even the idea so much of becoming aware that you are shifting, but allowing yourself to shift to a reality that is so much more different than the realities you were shifting to before, so that you can tell the difference. 昨日から言っているシフトするときにより違うところへシフトすること、意識することによって、より違うところへ意識することによって、意識することによって自分がより加速されていることを感じることができます。 So just as you would, in a sense, practice playing a musical instrument, allow yourself to practice these imagination exercises until they really become your first natural response. 楽器を練習するように練習をしてください。それによって何かに直面したとき、これが一番最初に出てくるあなたからの反応となるように。 Until the idea of putting positive meaning into neutral situations becomes so automatic that you really begin to believe that every single situation that happens in your life is automatically imbued and infused with positive energy without knowing that you put it there. 起きていることにプラスの、意味を与えること、それも練習することによってもう何が起きても全てをプラスに受け取ることができる。そしてそのプラスのエネルギーを感じることができるようになります。 Become as efficient in your assumption that every situation automatically contains positive energy as you have been efficient in your assumption that many situations automatically contain negative energy. 今まで否定的な、多くの状況が否定的な意味を持っていると思っていたのと同じように、今度は多くの状況がプラスの意味を持っているという仮定をすればいいだけです。 It is your choice. ただ選択をすればいいだけです。 Choose what you wish. 自分が望むものを選択してください。 Creation will not contradict you. この創造はあなたと相反するものではありません。 Because you are creation in action. あなたがこの創造、創造の行動に、創造の表現そのものなんです。 So what you say for yourself goes. あなたが口に出すこと、それが起きます。 You are your own universe. あなたはあなた自身の宇宙です。May I? もう少し続けましょう。今バシャールが言ったもう簡単にポジティブな意味を与えられるようになるためにも今のやり方を続けてみてください。そうするとどんどん波動も上がるし軽くなる。そうするとズームをだんだん引けてくるので、起きても自分の好きな意味を与えられるっていうその隙間が空いてリラックスできることができるから。As Bashar said, I think it's very important that we practice this as a musical instrument, because the more we practice, the more we create a space between ourselves and a reality, giving us space to relax more and to see things as neutral. じゃあ先ほどの続きでもう一度続けます。前をパターンと開けて、皆さん前をパタ So I'd ー like ン to と開けて、 continue this. 前をパターンと開けてください。 Let's create a great opening. そしてさっき転がした地球のバイブレーションの残りらがあなたの意識の隅々からいっぺんに集まってきて、ものすごく大きな球体になります。はい、シュッ。 And now envision all the fragments, all the remnants of that vibration coming together into this one big sphere.
そしてその大きく Oh, one moment, one moment. OK ちょっと待ってください。もっ They can do better. とうまくいきます。もっとみんなちゃんとやって。そう本当にねリアリティを体感してください。そうすると本当に起こしているんですから。 Like I'm saying so many times, it's really important to see this with a lot of reality because it is truly happening. ではそのガチッと硬いずっしり重量感になった球体を前に出すとその大きさの球体の大きさの風穴が開きます。 So as you push this out, exactly where that sphere was, you're going to create this big, big opening. 重いですか十分。 Is it heavy enough? Yes. すごく硬いですか Yes. Is it rigid and dense enough? OK スコーンと前に出してください。 Now push it out in front of you. 大きな大きな風穴が開きます。 And you've created this large opening. 前に出たずっしり重量感のある球体 And this very heavy sphere, スロープに乗せて put it on top of your slope, スッと両手を離すだけ let go of your hands. ゴロゴロゴロ And ゴ it ロゴ goes ロ音を rolling, 立てて rolling, き rolling, れいに rolling まっすぐ straight 上が down, っていって taken down by its 海へ weight, ドボン and splash. It falls right into the ocean. はい深呼吸 Now take a deep breath. 大きく開いた風穴に前から後ろにファーッと風を通してあげてください。 And now through your great opening, let this beautiful wind flow through. 宇宙と同じ何の法則もない風を前から後ろに通してあげます。 It's a wind as infinite as the universe that carries no limitation whatsoever. こうして転がした後にまだ何か残っているようなまた下から出てくるような体験があったりします。 Sometimes you might feel like there's a little bit left, or there might be something surfacing from underneath. その時は鉄のものすごく重量感のある球体にして Then again, you can see that as a very heavy sphere 鉄でね made of lead. そして no, iron, sorry, iron. そしてはいスコーンと前に出して And now let's push that out in front of us. そしてずっしり重量感を感じ Feel て its weight. スロープに乗せて Put it on top of your ス slope. ッと両手を離す Let go of your hands. ゴロゴロゴロゴ And ロ it ゴロ goes ときれい rolling, にまっす rolling, ぐ rolling, 転がって rolling いって straight down. 中央な Draw. はい深呼吸 And now take a deep breath.「転がりましたか Did it roll down? Yes. 大きな風穴が開いて風を通してあげてますか And now through your great opening, can you feel that wind flow through you? スースーと本当に法則のない懐かしい風を通してあげてください It's a very limpid, very familiar wind. And just let that flow through you, very naturally. This wind that carries no limitation. Oh, may I? いいですか？ Now, as you do this, これをしながら、 let us remind you of what we said last night of your time about play. 昨日話した遊ぶということを思い出してください。 And know and remember how children play. で子供がどんなふうに遊ぶかも思い出してください。 By way of illustration for the particular example that Ayako has given, あやこが今見せてくれたものに対して、 everything coming together to the center, すべてが真ん中に来て、 rolling down the hill, そしてスロープを転がっていく、 splashing into the ocean, 水に入る、海に入る、 the great opening with the cosmic wind. そして大きなオープニング、空間があって風が通る。 If you are really understanding the idea of bringing all your senses into play with this exercise, you should be physicalizing the sounds. もし You 自 should be 分 playing like children play. 自分の感覚をすべて想像にするのであればもっと声と音が出るはずです。子供がそうするように。 Look at children. 子供を見てください。 Woo, woo.
That's you! それがあなたです。Thank you. So, let your senses fully involve in the exercises that you imagine so that you really are allowing them to become very tangible, very visceral, so you can really feel it in your body. 体の全感覚を総動員してやってください。体の中で本当に感じながらやってください。それの方がもっとうまくできます。Don't just leave it a mental exercise. 頭の中のイメージだけでやらないように。Get a little bit dirty. Get into the mud. 泥の中に飛び込んで泥まみれになりましょう。Thank you. そう、本当にそう。私たちはね、全意識を外に使ってたの。だから外がすごくリアルだったの。That's really true. We've been so preoccupied by the outside. だから外がすごくリアルだったの。 And that's why the outside felt so real. 例えばフィーリングにフォーカスするとフィーリングがすごくリアルだったの。 And when we focused on the emotion, then the emotion felt very real. そしてフィーリングを話をするともっとリアルでしょ。 And by talking about this vibration, we would exacerbate it even more. Right? Right? そのフィーリングを全部形と重量感とそれからなんだっけ、形と重量感と硬さに使う。 So use that same focus to create that shape, the color, the weight, the density, the rigidity. The sounds. Sounds. いいですか？じゃあ、Okay. 100使ってよ、100。 Okay, let's try use this 100% without holding back. いいですか？じゃあトライしましょう。じゃあさっきのところに戻って、あなたの手放そうとしているその地球のバイブレーションの形はどんな形をしてますか？ Okay, so let's go back to the beginning. What kind of shape do you see for this vibration of yours? A big planet. そしてその声に出した時に本当にそのリアリティがありますか？ So as you say this out loud, does it actually have reality, like it's real? Yes. Yes. そしたらその重さはどのぐらいですか？ So how heavy is it? 1 million tons. Come on, come on. 1 million tons. そしてその大きなその形の材質は何ですか？ What is it made of? Iron. じゃあその材質の硬さと重量感、大きさしっかりリアルになりましたか？ So do you see it very really? Do you feel it? そう、感じてください、感じてください。重さも感じて、硬さも感じて。Feel its weight, feel its density, feel its hardness. そう、もう持てない重さなんです。じゃあその持てない重さを、So this immovable shape. はい、はい、ストッと前に出してください。前に出して。 Is it out in front of you? はい、そして綺麗な球体にします。 Now let's turn it into a big sphere, this very smooth, heavy sphere. はい、そしたらその球体を、はい、スロープに乗せて目の前 Put の on top of your slope, と手を離 let す go と of your hands, ゴロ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 と綺麗に転がっていって海へはい、深呼吸。 now take a deep breath. はい、前をパターンと開けて、 Now let's create a big opening. はい、そして残りを全部意識の隅々からいっぺんに、はい、 And now assemble all the fragments into this big sphere. そして重量感がもう動かせないです。 Feel its immovable weight. はい、スコーンと前に出すと And now push it out in front of you. 大きな風穴が来ます。 And you've created this big opening. はい、ずっしり重量感を感じて、 Feel its weight. はい、スロープに乗せて、 Put it on top of your slope. はい、スッと両手を Now 離す let go of your hands. ゴロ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 ときれいにまっすぐ転がっていって海へ。 Dive into the sea. はい、そして深呼吸。 Now take a deep breath. 大きく開いた風穴に前から後ろにファーッと
宇宙と同じ何 And now through wide opening, let this beautiful wind flow through us. This very familiar wind. So 昨日も見えたように足元には光のウェーブが起きて東西南北見渡す限り広がっているアンフィの地場、まるで光の海のようです。And as we did yesterday, feel yourself standing on this great energy field, this ocean of light, and see those many, many waves of light coming out of you and extending out to infinity. 分離もない、法則もない宇宙と同じ磁場です。And it is a field that has no limitation, no separation, and as infinite as the universe. 懐かしいあなたの高い意識の磁場です。And that is also the dimension of your true consciousness, your higher consciousness. そこに立って風を通してあげてください。And as you're standing very firmly on this field, this ocean of light, let this beautiful wind flow through you.ここに立ってるとなんだか概念って何だったっけ、観念って何だったっけって分からなくなるような感覚です。 And as you're standing here, you can't even remember what belief systems were like, what ancient concepts were like, what limitations felt like.しっかりとこの波打つ光のウェーブの磁場にあなたがクリスタルで立ってしっかりとグラウンディングできたらゆっくりと目を開けてください。 And now feel that you're grounding very deeply into this field of energy as a great crystal. And when you feel you've grounded enough, you can open your eyes very slowly. This vibration is but the very tip of the unconditional love you deserve. この波動は皆さんが受け取る価値のある大きな無常の愛のほんのひとかけらです。 Imagine how much more you deserve. どれだけ今感じているよりもっと大きな愛を受け取れるかを考えてください。 And let it come to you. そしてそれがあなたに来るように受け入 Let れ it support you. あなたをサポートさせてあげてください。 Allow yourself to know that you are a facet of the multidimensional crystal of creation. 自分自身が、多面体のクリスタルのほんの一つの面であることを知りましょう。 And that without you, the crystal would not be complete. そしてあなたがいなければこのクリスタルは完全な形を持てません。 Without all facets, the crystal would not be complete. すべての面がなければクリスタルとして存在できません。 Imagine yourself shining in infinity. あなたが無限の中で輝いているのを見ましょう。 Sparkling with brilliant starlight. 星の光のようにピカピカと輝いています。 Clear, transparent. 透明に
floating, free. 自由に浮かびながら Free to be who you are. 本当に自由な自分となって、 Free to let go of what is not you. そしてあなた以外のものを自由に手放せるあなたで、 Free to be in an attitude of gratitude. 感謝の気持ちでいっぱいのあなたに、 Now and always. 今もそしていつも。モンスターを転がしたでしょ。 So you let go, you let that monster roll down, right? Yes. 今はどんな感じ？ How do you feel now? I feel much more clear and much great. When I began, I had this felt like a knot right here in my solar plexus. And I didn't really actually, to be honest, believe it would work. But it's, yeah, I can't feel anything right now. さっきはこのみぞおちの辺に何か硬いものがあるような感じがしたんですけど、でこんなのうまくいくのかなと思ったんだけど、今はないです。 That monster is now a tiny purring pussycat. その怪物は今はとても可愛い子猫ちゃんになっちゃいました。 Remember that your solar plexus is the chakra of intention. 覚えておいてください。みぞおちのチャクラというのは意図、自分の意図、意識の、チャクラです。 That is why the ramp in the imagination exercise comes from the level of the solar plexus. Lamp? The ramp. 先ほどのスロープですね。スロープをみぞおちの辺で見てくれというのはそういう意味があります。 Because it is your intention to let go of what is not you and let it roll away. あなたでないものを手放す。そこから手放してしまう。 And to shine the light on the shadow, to reveal the monster only as a small purring pussycat. そしてその怪物にも光を当てて、その影の部分である、モンスターにも光を当てることによって実は可愛い猫だったことが分かります。 Thank you, Leslie. どうもありがとう。 I was going to ask if you could illuminate a little bit more about the knots in the solar plexus, as I ran into that while doing the Unfini exercise as well. Even when I repeated it, it's still something present. よくアンフィーのエクササイズをやってると、このみぞおちのところに何か硬いものとか引っかかりを感じるんですけど、それについてもうちょっと教えてもらえますか。 Remember that anytime you attempt to expand your consciousness, anything that is within you that is out of alignment with your true self, any fear, any negative belief, will become even more pronounced, and you may feel it like a knot in your solar plexus. 自分の意識を拡張しようとするとき、広げようとするとき、真の自分でないものが浮上してきます。そしてその時によくみぞおちのところに引っかかりを感じます。 With practice, this will dissolve because it will also put you in touch with what the beliefs are that are generating the feeling. そしてこれをやっていくにつれて当然それも消えてきます。なぜならばそのしこりなり、引っかかりがあることによってそれを作っている、まだ自分の中に残っている否定的なものが何であるかを見せてくれるからです。 But it requires a true willingness to let go of what is not you. でも自分以外のものを本当に手放すんだという、決断が必要です。 If you are afraid to let go of what is not you, it may be the knot that you are feeling. 自分でない部分を手放そうということがそれに対して恐れを持っているとき、それ自体がここで引っかかっているかもしれません。 Because if you have a belief that says something bad will happen if you let go what is not you, you will block the doorway of release, the doorway of intention. 何か自分でないものを手放すことに対して手放すと何か怖いことが起きるのではないかと思っているとき、ここの扉が開きません。 Do you understand? わかりますか？ Yes, thank you. I was going to say that I think I've been in a very expanded state since Lightning in a Bottle and the next Bashar event, and creating a project that's very much about the free space and making that free space bigger. But I'm really feeling since last night a lot of residue in the solar plexus, like Yes. very heavily. This is a very, very amplifying experience, a very amplifying energy. So your willingness to be participating in it means you are going to feel many things that may have heretofore been small, much, much bigger.
昨日以来お腹のところに随分それを感じていたんですけど、残っているものが固まってきているのを感じたんですけど、バシャールはこのような、会合、このような、クラスは、普段起きていることをとても増幅するものです。ですから小さなものでもここでは大きく出てきています。This is part of the effect of the exercise that is being given, because when you externalize the idea, when you make the idea solid, it will begin to feel more solid. You'll become much more physically aware of its existence in your vibration. こういう実習の中でその中に感じているものを個体として硬いもの、大きいもの、重いものとして感じると、自分の中でそれをより大きくしっかりと感じ始めます。 But if your true intention is to let it go, then by whatever means your imagination so desires, you will ultimately allow it to dissolve if you simply keep moving forward. でもそれを自分の中で手放そうとしっかりと決めているとき、最終的にはそれが解けて、そして、手放すことができます。 Do you follow? わかりますか？ Yes, thank you, Bashar. どうもありがとう。その前に彼が言ってたでしょ、こんなことでそんなの起きるのかなって彼が言っていましたよね。We'll take the question, but before that, just putting in a note. You said that you didn't know whether it was going to work or not. はい、慣れてないだけよ。It's just we're not used to that. 私たち外に意識を使って生きてきたから。Because we've been so focused on the outside. 自分の中だけに意識を使うっていうのに慣れてないだけ。We're just not used to using our consciousness or focus to focus solely on the within. そしてこの中から映し出してるだけだから外は何もない。Because truly there's nothing happening on the outside. You're really projecting all of it from here. だから自分の中に意識を向けて、ただ形にしてシンプルにその使ってるバイブレーション、エイシャスのバイブレーションをシンプルに外してあげることができるんです。But if you allow yourself to focus 100% on yourself and on that vibration within you, その最後言ってくれる？簡単に形にして外してあげることができるんです。Then you can remove that vibration, you can let it go with a lot of simplicity, just like we did. そんなに長くずっと感じなくていいの。You don't need to keep feeling it or keep holding it for so long. There are no reasons in creation why things cannot change in the way you prefer, except for the reasons you invent. この想像の中であなたが望む現実を、望むように変化を起こさないようにすることができないことはないんです。もしくは自分でそう思わなければ。So, to express the idea that you did not believe something like this could work is simply inventing a belief or inventing a reason why you should choose something other than that. Something other than. Something other than allowing it to work. こういうもの、こんなもので実際に効果があるのかと、思うとき、そういうふうに思うとき、それ以外のものに対して、自分の意識が向き始めます。But those reasons are simply made of tissue paper. でもこういう、そういうよそに意識が向くような理由を作るというのは、簡単に言えば、ティッシュで作っているようなものです。When you drop them in water, they dissolve. 水の中に落とせばその紙は溶けます。And you can see that their weight was an illusion. そしてその重さ自体も、紙の重さ自体も幻想だったことがわかります。And that anything that is truly relevant for your life, you can do. あなたの人生の中で、役に立つことは何でもできます。Or you would not have had the capacity to conceive of it to begin with. そうでなければ、それについて考えることすら起きなかったでしょう。So, are there further questions? 他に質問ありますか？じゃあ先に彼女が。I am caught in a paradox in this special tech practice that we've been doing. Caught in a paradox. Yes. Congratulations. どうも。そので先ほどの練習をしながらちょっと今迷っているところがあるんですけど。Describe the paradox.
my imagination and my solar plexus continuously bringing these spheres, the size of spheres now infinitely. 今もう無限に続けて連続的に、みぞおちから恐れがどんどん出てきています。Yes, so where is the paradox? If I go with it, I know that it's infinite, and if I stop it, I know that I have to go with the experience, so I don't know. 止めてしまうとそれを体験しなければいけないし、そのまま続けていると永遠に続くことを今感じています。It is completely up to you. それはあなた次第です。You can stop and experience something and gain fuller knowledge of it, or you can simply let it go. It's up to you. ただ手放していくのもいいですし、一度止めることによってそれが何であるかを感じてそこから知識を得ることもできます。それは It あな is た simply 次第。 showing you that you have the freedom to choose. あなたに選択の自由があることを見せてくれています。 Stop it, let it go, whatever you wish. 止めても And it can start again in whatever way, shape, or form you want in the very next second. そして次の瞬間にはまた別の方法でそれを見ることもできます。 Does that make sense to you? Yes. どうですか？もう一つそうやってどんどん出てくる時があるから、 And one more thing, there are times when it seems like it's just coming out infinitely. 私たちって波動が上がってくるとずっとひだのように隠れてたものがいっぱい上がってくるの。 When a vibration raises, one of the effects is that all the things that have been suppressed are coming up at the surface. それをさっき一つずつだったけれども、自分の中から湧き水が湧くように、もうこのぐらいの鉄の球体1トンぐらいのがもういっぺんにもう次から転がって、もうだーっとたくさんの球体が転がっていくように見てみて。So in the previous exercise we did one sphere at a time, but you can just really kind of see it as this spring that's kind of welling up from within, and just all those spheres that weigh about a ton that just keep もう flowing ただ out 単 of you. に重量感のある鉄の球体がもういっぱい出てきて、真っ黒の球体がいっぱい転がっていって、もう丹田の中が空っぽになる。Those black, dense, heavy spheres that just kind of flow down like a river until, you know, your solar plexus, your belly area just feel completely clear and empty. Now that you have uncorked yourself, you're spilling your guts. 今腹を割って腹をさらけ出してるわけです。 Bashar in the back here, please. Guys, Thank you so much for this, Ayako and Bashar. This is a real pleasure, and あやことバシャーどうもありがとう。とても once 今日は again, or for the first time, I'm really excited to be here. all right. 今日とてもワクワクしています。 So, in applying, I guess I have two things I'd like to sort of say. One addressed to Ayako, 一つはあやこへ。 and the other, I've been applying more and more the new, I guess, the new mindset for this new earth, which is to reconnect with more of our highest excitement もう and 一つ to は let go of the negativity that we have chosen to put upon ourselves to experience this reality. 自分で感じている否定的なものを手放しながらこの新しい地球に、本当の自分のハイヤーマインドとつながること。 So today was a very good example of that as well, because I applied this process at an audition that I was at that conjured up many emotions, and by the time I got to the room, most of that had filtered out. All right. Which was great. それをたくさん今日ここに来るまでいろんな感情を感じたんですけど、ここに来てそれがだいぶ楽になりました。 So my question is, and this goes back to how you began this interaction. The lady in the front there experienced physical pain that you said, in a sense, when you connect to a higher frequency, a higher vibration. でさっき、高い意識とつながるとき、もしくは高い周波数に直面したとき、体の中でいろんな変化が起きたりとか痛みを感じることがあると言いましたけど、 Many, well, let's say residue is conjured up and then Yes. filtered out. 残ってるも So のが出てきたり、 I experienced something quite rare for me, which was I quit my job that it wasn't my highest excitement in trusting, placing 100% well as 自分の中で 100% ワクワクするものではない仕事を辞めたんですけど、 placing trust more in who my natural self is, my true self. もっと自然な自分を、生きようと思って。 And in doing that, actually, is to really begin this process, I had
the flu, the common cold, and an ear infection within the span of 2.5 weeks. It all came. それによって2週間半の間に、インフルエンザと風邪と、だから耳が痛くなったりいろんなものが出ました。All together now. Congratulations! It was a real party in my ear. 本当にパーティーのようです。I think it's still kind of still remnant there, but does that relate to what she experienced, my experience? Yes. Okay. 私の体験していることは Whose experience? Your experience says. Are we To anyone else Okay, who's anyway, experiencing the idea of the physiological pain as they release old ideas, it is the same idea. Okay. 古い観念とかが出てきてそういうふうに体に出ることはあります。 Remember, pain is resistance to the natural self. 痛みとは自然な自分に対する抵抗です。 It's like a constriction, not allowing the energy to flow. エネルギーが流れないようにこうやってしっかり掴んじゃってる時です。 The old beliefs cause the constriction. 古い観念はそういう掴みをしてしまいます。 When you let go of the old beliefs, the conduit opens up and relaxes and the energy can flow. 古い The 観念 pain を手放 dissipates. 古い観念を手放す時に扉が開いてそしてエネルギーが流れ始めます。そして痛みが消えます。 Make sense? It わかります does. か？ So, what's it like for you, Ayako-san, to be living in a state where it is? Do you not experience? I mean, じゃ I guess. あ、彩子さんはどういう状態で生きてるんでしょうか。そういう痛みとかを感じないんですか。 What's your life like? 私はあなたの人生ってどんなもんなんでしょう。もう今あなたが話したように最初はもう自分が真実に動こうとするといろんなものが古いものが出てきたり痛みで出てきたりいっぱいしました。 As you've just shared, when I start moving in the direction of my true self, I had, experienced a lot of pain. It just manifested in many different ways. 同じように本当に体験しました。 I experienced the same sort of release like you did. 彼女がもう次から次からっていうもうどんどんもうエンドレスだっていうふうにもう24時間ずっと不安が出てるように感じたこともある。 And there were times, as she was sharing, that there was this anxiety that was just coming up one after another for 24 hours straight. でも今あなたの質問に答えると私はもう今はさっきあなたがこんなの出てきたって言ったらよかったねっていうところにいます。But to answer your question, when you shared the experience that you had, your ear infection, all of that, I'm now in a place where I can say, congratulations, that's wonderful. だってそれだけもう手放せるんだもん。 Because that means you're ready to let go of all of that now. 自分以外のものがこの地球で使ってきたさまざまな観念とか制限を全部手放していけるんだよ。 All the things that are not you, all those belief systems and concepts that are not reflective of who you truly are, you can really let them go. そしてあなたが例えば真実じゃないものをやめよう真実に生きようと思っても少し引っ張られてよかったのかなどうだったのかなこれでよかったのかなっていっぱい出てきたとしても So you said you've decided to quit the job that wasn't reflective of your excitement and to just move in the direction of your natural self, but they might still be a part of you that's experiencing doubt, that's wondering if you made the right choice, like you're kind of being tugged back by a part of yourself. それもただ手放せばいい。 But that's okay, you can let go of that too. You can trust. 本当に自分がワクワクすること、すっきりすること、惹かれることは真実だから。Because that pure excitement, when you feel that pure excitement, that's nothing but your truth. 私が今こうやって形で皆さんにシェアしているのは本当に簡単にそれらをいちいち感じることなくもう向かう先は自分に行こう本当の真実を生きようとした時いっぱい上がってくるものをもう抱えきれないぐらい上がってくるものを簡単に手放すことができるものを今シェアしています。 All I'm doing right now is sharing this very simple method that can allow us to integrate and let go of all these vibrations. Very simply, all these vibrations that come up when we start moving in the direction of our truth. そして私はどんどん手放したからどんどん波動が上がって
地球の制限という磁場を抜けて本当に下の方に制限のエネルギーがあるような感じで、人がどんな制限を言っても制限の中に入らなくていいのが知ってる、わかる。And because I've advanced my integration and let go of many, many vibrations, I shifted through many dimensions and outside the dimension of limitations. And now when somebody comes at me expressing the vibration of limitation, I just don't feel affected by it at all. もうチャンネルが合わなくなっちゃった。I can't really switch to that channel anymore. It's 本 impossible. 当にもうこう観念とチャンネルが合わないの。I just can't adjust myself to that channel. She is now an antenna that is more specifically focused on a particular frequency and can receive no other. 彼女はちょうど今アンテナのようで、それは特別な周波数にあっていて、他の周波数をもう感じなくなっちゃってます。This is what you all can do if you wish. 皆さんも望めばそれができます。While going through the process of honoring whatever belief systems you have within you and allowing you to integrate those things so that you can become a more specific or precise antenna for a particular vibration of your preference. 自分の中にある観念を尊重しながらそれを統合していくことによって自分が望む周波数に合わせるアンテナとなることができます。I think, as you say in your language, the bottom line 皆さんの言葉で言えば is that it's probably not very difficult for any of you to tell that Ayako is having a lot of fun. みんな見ていて分かると思いますけど、綾子はとても楽しそうにしています。 Thus then, if you are willing to allow yourself to have that much fun too, you also can be that kind of antenna that only receives certain vibration. 皆さんも彼女のように自分に楽しいことをやらせてあげるようになると、ある決まった周波数だけを受け取ることができます。I'll make it as brief as possible. I love the simplicity of what you're presenting, and I just have a little bit of a question around. Well, we have important questions and little bits of questions. 大切な質問もありましたし、ちょっとした質問もあるようです。I have the answer, but I can't quite get to it. So 私は答えを持ってると思うんですけど、でもよくわかんないところがあって。it has to do with really extreme circumstances. Like I've applied what you've shown. Define extreme. 極端なものなんですけ The ど、 loss of child or Yes. like extended trauma from Yes. veterans returning from war, things Yes. like that. Like how, なんか仕事からのトラウマが大きいのがあるそうです。what would you say if that's, if that type of thing is being presented to you? Understand again the idea that all circumstances are fundamentally neutral. もう一度、思い出してほしいんですけど、すべての状況は基本的には中立だということ。Circumstances can serve double duty. 状況は2つのことをあなたに与えます。They can represent many different things because many different meanings can be put into a neutral circumstance. 中立なものにはいくらでもいろんな意味を持たせることができます。We are not in any way, shape, or form condoning the idea that anyone should suffer. 誰も苦しめというような考え方はここではありません。And we understand that the connections you humans have with regard to the idea of your grieving process. そして私たちは地球の人が悲しむということをすることも知っています。Nevertheless, if you understand what might be called the bigger picture, you might understand the orchestration of events from a different perspective. そして皆さんがより大きな立場から物事を見ることをすると、下に起きていることがもう少し全体的なことから見るとすると、いろいろ完璧に起きていることが分かります。Again, not in any way, shape, or form to diminish what anyone may feel, but if you understood the bigger picture in the way our civilization does, then you would understand that no one actually ever really dies. 私たちの文明の文化、私たちの文明の見方を理解できれば、誰も本当は死なないということも分かると思います。They just shift to another reality. 別の次元へ移行するだけです。But if you are expanded in your consciousness, you may still have the capability of communicating with that individual, even though, as you say, they may have passed on. そして意識を拡張できれば、皆さんが言ういわゆる死んだ人たちとも交流することもできます。Thus, there is no sense of loss because there is no disconnection.
そうするとつながることができて、失うということ、その感覚が残りません。 And in the example of the child, with the ability to communicate with the child's spirit, you may find out exactly that the child had a very good reason for dying when they did. 子供が亡くなった時にその子供とまたコミュニケーションすることができれば、なぜその子が死ななければならなかったかということも聞くことができます。 And it could be for any number of reasons. いろんな理由があると思います。 It can be that the child even chose to be born knowing it would die soon because the soon death, the early death, would force the parent to move into a more spiritual space, which is what the parent asked the child to do. ひょっとするとその子供が早く死ぬ時、もう生まれた時からいくつぐらいで死ぬかを分かっていて、そしてそれによって親がスピリチュアルなことに興味を持つようになるように仕向けていたかもしれません。 On a very simple level, the idea of someone being traumatized by war may simply be acting as an example for a reality you don't prefer, so that when you get tired enough of seeing that, perhaps you will stop. 戦争によってトラウマを持っている人たち、そういう人たちを見ることによってもうみんながそういうものをずっと見ていくと、もう戦争なんかやめようと考えるかもしれません。 Many individuals choose to experience certain things, not even so much all the time for lessons they need to learn, but for examples they can be for others to learn lessons. 多くの人たちは自分の人生を自分で学ぶためだけに生きるのではなくて、周りの人たちに何かを見せようとしている部分があります。 Are you getting the point? わかりますか？ Anything you wish to add? Yes. 何かありますか？さっきの質問なんだけれど、そのトラウマっていうのはもうこれだけはなんかちょっと特別でっていうような感じがしてる？してた？ So, in regards to the trauma you're talking about, does it feel like something you focus on very strongly, something that feels like has specific importance? I actually wasn't asking that part for me. I was asking for someone else, so no. I'm sorry. When I asked the question about the war trauma, it wasn't for me. That wasn't a personal question. That was for someone else. それは私自身のことではなくて他の人のことを話していたので分かりません。わかりました。私はなんかそのトラウマっていう言葉を聞いた時にね、こうなんていうのかな、まあそれは人のことだからね。でも私たちが例えばもうこれだけはもういつもなんか夢の中にも出てきたり、もうこれだけはなんかいつも残ってるっていうものがあったとするじゃない？ So, when I heard the word trauma while you were talking about somebody else, but just to all of us generally, you know, I think we all have specific things or specific events that keep just coming back, you know, incessantly within us. でもそれすらも本当に私たちがこの次元を出ていこうと思ったら、 But if our wish or desire is to really shift beyond this dimension of limitation and separation, そしたら本当に外が波で中立で、 then we can regard the reality as what it truly is, just nothing, a wave. そしてこの感覚はすごく硬くてものすごく動かしがたい形だって。 And just use your consciousness to focus on the vibration to turn that into a simple shape with a lot of reality. 本当にね、トラウマとかそれだけはっていうものも簡単に手放すことはできる。Even things that feel really traumatic to us, there is no reason we can't let them go with simplicity. もちろんその人が望んだ時だけどね。 Of course, it's if that person allows that to happen or desires that. それがさっき子供のように、あ、もういいや、もうこれ使わない、じゃあ手放そうっていう感じ。 And then you can really truly do that as a child, like we did together with Bashar, just really let it go with joy and simplicity. あ、もうこれでいいや、手放そう。 It's like, okay, I've used this enough. I can let it go now. Like this. それがね、本当に私たちの中で大きなものも小さなものもあなたがもういい、使わなくてもいい、もう私はもうこの地球の深い眠りから高い意識に目を覚ましていこうという時には
さまざまなもの、使っていたもの、それを手を離していくことがとても大事。 So we've developed this habit of labeling things as being big or small or, major and minor, but, if we really desire to awaken, very simply, we can just 手放していく、使っていた地球のバイブレーションを All the vibrations of this earth we've been using in a long history, we can really choose to let them go. そうすると本当に自分につながっていくんで、螺旋を描きながら上がっていくことはできますよ。 And then it's really possible to start shifting in this great spiral of energy. もちろん自分がそうしたいと思ったとき、 Of course, you're the central character. You're the one who makes the decision, so it is your choice all the time. ね、 Right? Right? Yes. ね。 So, では、いいですか？ we will extend our deepest appreciation, 私たちの一番大きな感謝を皆さんに、 our unending gratitude, our blessing, 私たちの祝福と our unconditional love 無常の愛を to you all for the co-creation of this interaction, this day of your time, この交流を共同創造してくれて、 and in return for the gift that you have given to us by creating this interaction, we give you a gift in return. この交流を作り出してくれた皆さんへのお礼として、私たちからのお礼としてそれを差し上げます。 We declare you all this day honorary children of Esasani. 今日ここに来た人たちはエササニの名誉子供としての称号を与えます。 So, please remember how to play. ですからどうやって遊ぶかを思い出してください。 Good day. さようなら。 Thank you, Bashar. How did it go? どうでしたか？ Thank you. Thank you. 楽しみました？ Did you all have fun? じゃあもう子供だからと楽しみながら、もう外は中立、もうこれ扱おうっていう感じで遊びながら手放してってください。 So we're all children of Esasani, so let's just play. And with that joy, that spontaneity, let's start letting go of all those vibrations. Thank you, everyone.